Papi Ciao, ma data Papi Che c'è? Papi Mi è andata alla grande Mi è andata alla grande Mi va anche lui Dai Noi siamo tutti quanti con te Durante la giornata Siamo sempre con te Siamo tutti con te Oggi il duetto è stato Eccezionale Ma eccezionale è poco Grazie papi Grazie papi Allora patata Papi è difficile Lo so, è duro Mi manca Francesco Mi mancate voi Mi sento sola Sei sempre la nostra patata Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti